Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai informa, PNTL rekolla ona informasaun balun husi komunidade ne'ebé relata katak suspeitu na'in-rua ne'e mak sunu komunidade nia uma, maibé suspeitu rasik rejeita ho informasaun ne'e. Oras ne'e suspeitu na'in-rua hela iha kuartél PNTL Oekusi, hodi hein mandadu husi Ministériu Públiku. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Júlio Hornai hato'o lia hirak ne'e iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Ai-han uma ne'e ne'e, nia informasaun ne'ebé maka hato'o mai ne'e ne'e, katak deskonfia hela ema na'in-rua, sai suspeitu agora ona iha polísia nia fatin investigasaun atu halo prosesu investigasaun, apezar sei hein mandadu. Rejistu ona ba Ministériu Públiku, depois hein mandadu, mas sira asegura hela. Tanba komunidade sira iha fatin akontesimentu ne'e ne'e, sei laran moras, karik, se nia livre, bele mós nia hetan ameasas. Tanba ne'e mak ita asegura. Mas ita espera katak suspeitu ida ne'ebé maka agora iha ne'ebá ne'e, ne'e suspeitu duni, tanba testemuña barak, komunidade rasik, i ema ne'ebé mak saida ne'e rasik hatete katak nia sira na'in-rua ida ne'e. Mas na'in-rua ne'e seidauk hatete. Mas depois ita reforsa tan evidénsias balu, informasoens balu para atu bele kondena katak loos duni nia ka lae. Ida ne'e maka polísia ninia servisu. Entretantu, uma komunidade iha Sintrana, Oekusi, ne'ebé hetan sunu iha loron 12 fulan ne'e hamutuk haat. Napoleão Xavier, Ferri Soares, GMN.